D yennayer lehna tazmert ay Imaziɣen, necbeḥ d sser, teɣzi n tudert ay lxir-nwen. D yennayer talwit tumert ay Imaziɣen, necbeḥ d sser, teɣzi n tudert ay rrezg-nwen. Gerrez imensi, rnut-as asfel. Ad yekkes iɣisi, tagmat ad terkel. Seḥbes tɣersin, times ad texsi, ad yekfu lbaṭel, tiyres ad tefsi, sirem tansi, ad yezwir lɛaqel. Ccbaḥ d sser, teɣzi n tudert ay lxir-nwen. Ad iniɣ azul akk fell-awen, lɛeslama-nwen, iga Ṛebbi d aseggas amerbuḥ aseɛdi. Ncallah ad yekcem s wayen ẓiden s ixxamen merra, ad ifak wayen rẓagen ɣef yexxamen, axaṭer ẓid lkuvid-nni d acu i yexdem. Kemmen akk lɣaci daxel yexxamen. Ncallah Ṛebbi wagi ad aɣ-d-yawi ayen iṣelḥen d wayen iweqmen, ad yekcem s wayen lɛali. Nekni yennayer, nexdem-as la fête, nexdem-as di zik, yella. Asmi akken txuṣṣ ddunit, yennayer nexdem-it. Yennayer amerbuḥ, ncallah, i le monde entier, anda ma yella, ama i yiɣriben-nneɣ, ama i warraw-nneɣ, ama i yimeḥbas, ama i yimuḍan di sbiṭar. Wagi d ayaziḍ deg yennayer, nzellu-t yal seggas mi ara yili 12 janvier. Mi nekfa nezla ayaziḍ-nni, ad d-neddem idammen-nni, ad ten-nerr akk, ad nessimsi akk i ikufan, i leḥwal akk nesɛa deg uxxam, i tyuga, i wayen akk nesɛa, i ikufan n lerẓaq, i wakken ad iruḥ wayen n diri. Wagi d asfillet i lxir. Tiferrawin ad tent-nefk i tullas, neqqar-d i wakken ad ferfrent, taɛrurt ad tt-nefk i teslit n uxxam, i wakken ad tarew aṭas, ad tefti twacult taqbaylit. Timessaḍin ad tent-nefk i urgaz, neqqar i wakken ad yeǧhid ad ixdem tafellaḥt. Aɛenqiq daɣen, nettak-it i teḥdayin timecṭaḥ i wakken ad sseɣriritent, aqerru nettak-it i umɣar n uxxam. Aseggas ameggaz i ixeddamen-nneɣ, i ǧmiɛ Leqbayel, akken ma llan. Ncallah kul aseggas ad d-isaf di lferḥ. Wa neckeṛ akk ixeddamen-nneɣ, seg umecṭuḥ ar umeqqran, seg uɛessas ar lmudira. Akken ma llan, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nernu tajmilt daɣen i Muḥ Aksil, yeɛṭi ṣṣeḥḥa ɣef uxeddim-agi. Bon, axir fell-awen, aseggas ameggaz, kul aseggas ṣṣeḥḥa u lehna, tanemmirt-nwen. Aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, i d-yawi lehna i tmurt n Lezzayer, akken ma nella daki, i twacuyin-nneɣ akk merra. Zlu ayaziḍ am leɛwayed, ixeddmen Leqbayel. Ncallah kul aseggas ad d-ittaf bxir. Winna yettargun ad teffeɣ targit-is, winna ihelken ad yeḥlu, yekker yekker ufud-is, winna yellan yettraǧu, am ass ad d-yas wass-is. Tamɣart ad tṛebbi ayaziḍ, ayaziḍ n tmurt. Mi ara ad t-zyun ɣef umnar, xaṭer qqaren-ak yettarra yada, yettarra ayen ur nelhi, nxeddem-as ayen nessekcam-it s wayen ẓiden, ncallah, s ixxamen. Umbeɛd ad nesṭel i uqcic, tesḍiyen i uqcic ad s-isṭel ɛemmi-s ameqqran, umbeɛd tesḍiya-nni ad d-awin cwiṭ tamment, ad d-rnun aqermud, ma akken ara s-igzem ar tewwurt uqerruy tayeffust, akken ad yefsus fell-as ddunit. Umbeɛd ad as-xedmen tamment, tamment lḥer, ad yekcem s wayen ẓiden. Wagi d ayen d asfillit. Ad t-gren ar daxel uqermud. Xaṭer akken ad iǧhed uqerruy-is. Ɣef wayagi fi xeddmen akkagi, xeddmen imensi. Ad d-awin ayen nniḍen, mačči ḥaca ayaziḍ-nni, ad d-rnun ayen nniḍen, ad fken ijiran, xeddmen tiɣratin, xeddmen urar di zik, ufiɣ-t-id ar jida. Ad ncekker Ṣaliḥa Mawal, i ɣ-ifkan ciṭ n lehna. Nxeddem mebla ccwal, d ayen yakk i nebɣa, tqeɛɛed-aɣ yakk lecɣal, nettḥir nebdu tameɣra. Tiɣratin. Yusa-d wass n lehna, yeẓra amek i tleḥḥu. Inna-k ad tt-qeɛdeɣ ass-a, ad ssufɣeɣ aǧumurṣu, ad nerwu lqum d cclaḍa, ad tefreḥ yes lehḍa-nni. Tiɣratin. Ad nuɣal ar gma-tneɣ Buǧu, d ccaf-nneɣ di la culture. Ata Yusef Yennayer, tifejrit i tekker, yenwa d acu k-ihegga. Aẓar-nni mazal yedder, muḥal ad yenger, Cecnaq gar wallen yezga. Yal aseggas ad t-nmagger s ccnawi deg Yennayer, aɛdaw qqarent-as tirga. Ayen yeffren mi d-iḍher deg uzrug yeǧǧa-d later, deg ulawen yeṭṭef tasga, deg ulawen yeṭṭef tasga. Donc, ilmend umenzu n yennayer 2973, ssarameɣ i yal yiwet, i yal yiwen, aseggas ameggaz, ncallah d ayen ara d-yawin tazmert, talwit, tumert. Azul fell-awen, yessetma aytmaten-iw ixeddamen, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz i ɣ-d-ittawin lehna d talwit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Je vais remercier la section syndicale de la résidence universitaire Ouagassou Santé, l'administration, akked wigad yakk iqedcen ɣef l'événement-agi. La deuxième des choses, ad as-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen. Ad d-iniɣ kan belli aseggas ameggaz, u kul aseggas, ncallah, ad nili bxir, tanemmirt-nwen. Ncallah d aseggas amerbuḥ ara d-yawin lehna i tmurt n Lezzayer, ara d-yawin lehna i kunwi, i twaculin-nwen. Bla ma ttuɣ diɣen un grand plaisir i la section syndicale i ɣ-d-yefkan afus n lemɛawna. Un grand merci pour l'équipe. yelha ur yecmet, wi yebɣun yemmet, ccah yehwa-yawen. Ad iɛeqqel, ncallah, d yennayer amerbuḥ, aseɛdi fell-awen, fell-aɣ, ɣef tmurt n Lezzayer merra, ad ifak wayen ur nelhi. Ad sellmeɣ sslam-iw d ameqqran i warraw n warraw-iw, i tlelli deg ugni yeɣran weḥd-s. Yemma taɛzizt a yemma, ad tgallan deg yiḍan. Nnan-as ar d ad tt-nenfu i yimur tesɛi imawlan. Ay ameɛzuz a tarwa, mi tkecmem lehmum kfan. Yemma taɛzizt a yemma, ziɣen ḥaca-t yessin ayas. Nniɣ-as yettaru lḥebb d ajebbun deg uḥlayas. Am yiwi sin kan ccan, ay axaciyaw gar tuɣmas. Yili lḥal yeɛdel, yal tama deg-s tuqḍar. Wissen ma d abruri neɣ d adfel, ar tegnaw ad d-icercer, telli taswiɛt tbeddel, mi yessafel uɣebbar, bu leɛqel yebɣa-t leɛqel, wagi d wigi neɣ d leqher. Abuh, d wagi ay d nnger, ass-a iẓur-d amaḍal, deg uḥeggan n uminger, fell-aɣ i yeɛdaw zaylan. Ur nezmir ad nessenser, sya usiɣ temseḥqal, ḥucceɣ-d ul umi d-ikkat, ufiɣ-d kra din d awal. année, aseggas ameggaz, ncallah mkul aseggas ad ɣ-d-yettaf s lxir u lehna. Ncallah ad nettemyili kan di lxir, ad nettemyili kan mkul aseggas ad nettemyili di lxir d lehna. Bonne année merra, ama d les étudiants, ama d ixeddamen dagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wen-ibarek Rebbi leqdic-agi-nwen. Azul merra fell-awen, aseggas ameggaz. I wenneɣ d Imaziɣen akken ma llan akk les Algériens, akken ma llan. Ad nečč seksu d uksum d uyaziḍ. Tis snat, ad ssiwḍeɣ sslam s axxam-iw ar taddart n Buɛwan. Ad wen-d-iniɣ aseggas aneggaz, université-agi, bonne année, kulci mebruk, tameɣra-agi-nwen, ncallah d lehna-nwen, ncallah.